para que puedan llevar a cabo la oración de la fogata. ¿Cómo es de nosotros? Yo no lo sé. Mano derecha hacia el frente, con la señal. Que las llamas se levanten hasta el cielo. Y con ella el corazón de los mortales. Y con ella el corazón de los mortales. Que el crepitar de sus ardientes llamas. Que el crepitar de sus ardientes llamas Llenen al mundo. llenen al mundo De amor. de amor Y alegría. y amor y alegría. Y que Dios bendiga en esta noche. Y que Dios bendiga en esta noche A todos los que estamos reunidos en torno a ella. a todos los que estamos reunidos en torno a ella. Así sea. Así sea. La fogata, no Cantemos, cantemos.